Wari tabiriba mayam pumnamukpu Lilam Iren hairiba channel asigi maikaidagi Yekurena taramna uchari Ngasisu Dayan Sajik taraga mapan suba tangkap puduna lakchari Wari asi lithokchagiba matamda soigiba lanchiba yawarbasu tabiriba mayamna ngakpigani Adudi wari asi amuk punna taminarasi Somdana kamdauri Komren manglancha ama manglami Mana manglibasi asini Ahing nongjani thauba mangoni ukhongten amada wakhal nungaitana famli kanda Mama thableina mangolgi churi makhata gi kori Thaubasu mama thablegi khonjen tabada Thauba chumanglomda onthorei aduga thaubana ma karigino nangna aduda lefaga leridubo imungdu changakpa yadro Lairoglen bina wadaga mama thableina amu hairei Imagi thauba imadi imungda lakpa yaruye Thaubana amu karigi kakhlakpa yaruduwano kakhalao Thableina imagi thauba nangdi nama ibu nungsiba nate Thaubana amu ima karigi adumaina nachada haibiribano Nachana imabu karigi nungsiroidino Thableina amu khangi Imabu nangda nungside haiba karigi nama ibu nungsiradi namana karigi yebi thawai manglibano haiduna nangna thirakani adubu nangthi nama ibu nungsidraduna nangna namagi khungul thiraktaba natra Thauba mama thabalebu amu ujabada mahak wakhal nungaina haraujarambani adubu mama thabalegi wadu tabada asau khambi haurakle Ima hayo Kanana imagi yebi thawai lobano hayo se ima Thableina imagi thauba nangna nama ibu nungsiradi nama aigi laman soidana khoma uko imamu chatlage asi hairga mama thable mafamdudagi khangaudana swai laungna mangkhirami Thauba ima ngaikuo ima se amta ngaikuo asi hairga jenselli aduga thauba kanna nonggol atia thakta nongkhalaga lawi mahakna lauriba adu taibung phangna mangphangna rami Thauba masa pumba nanthajiraga ngak tumina lairaga machinda asamna sonjai Ima nangdi onokna waredako asi hairaga thauba mamitege mapitai aduga amu imana nasagi khomren manglancha dafau Nacha aibu warongna nacha aibu sauriba oireko Asi hairaga thauba amu Masai mamana hairambadu Adunadi imase Magi punsi lambi loiraga Yebi thawai karamna lobano Nate haiba Adudi kanana imabu yebi thawai lobano Asi hairaga thauba Ngihak wakal khali Ngihak khalaba matung Mama thableina hinglikanda Mangonda wari matik ama lirambado Ningsinglakle Namit aduda Imana wantharaga mayam changduna Imabu purakani Aduga imagi marangandasu Kari karino kangdaba yakhun Asaiba ama takiwa ui Aduna takudi imana nga fariba mafam aduda Sara mira kangdaba ama lere haina takuni Asi hairaga thauba asau khambi hauraga Asumnamuk machinda haijai Sara mira kangdaba aduna Imabu macha aigi ifamdagi chetuna pukibani Pai Leiram khangani Hairaga thauba phuk launa haugali Aduga amu machinda haijai Shoire Asumna aina Isingda maga chamba mayung jaruba taradi Aigi yebi mangaga tukani Aduna hayeng ayu chalaga Ima Nasana soidana imagi laman khungganiye Asi hairaga thauba amungda amu kakatuna hayeng ayu ngaikirami